Ar ôl 6 wythnos o wyliau haf, mae'n amser mynd nôl i'r ysgol. Ac am y tro cynta... So dyma'r gwisgo ysgol byddwn ni'n wisgo i plas mawr. Dyma gyda ni'r sgert a'r top chwaraeon byddwn ni'n wisgo. Bydd rhai yn mentro i'r ysgol uwchradd. Fy enw yw Nel a fi'n mynd o blwyddyn 6 i blwyddyn 7. O'n i'n teimlo bach yn nerfus, fel o'n erbyn nawr fi'n meddwl fi'n teimlo fwy cyffroes. Lot o prynu pethau newydd, cas pensel newydd, bag newydd. So ie, lot o paratoi. Fi weithio'n poeni am fel mynd ar goll neu rhywbeth yn yr ysgol, ond mae pobl wedi bod yn deud wrthi fi pobl hŷn sy'n yn yr ysgol uwchradd yn barod yn deud bod e ddim mor ofnus da chi'n meddwl. Be ti'n edrych ymlaen ato fwyaf am yr ysgol uwchradd? Fi'n edrych ymlaen i ddysgu pynciau newydd, ni ddim yn dysgu yn ysgol gynradd. Gwyddoniaeth ni, fydden ni'n dysgu Sbaeneg a Ffrangeg fel gwers, a fel creu ffrindiau newydd. Mae teimlo yn nerfus cyn mynd i blwyddyn 7 yn hollol normal, ond o'ch ffrindiau, i rieni, i'ch athrawon newydd, oes, mae yna ddigon o bobl i'ch helpu. Un o'r pethau cyntaf fydden ni'n dweud wrthoch chi yw i beidio a phoeni os ydych chi'n mynd ar goll. Hefyd, peidiwch â phoeni os ydych chi'n cael eich roi mewn dosbarth dysgu neu dosbarth cofrestru gwahanol i'ch ffrindiau chi o'r ysgol gynradd. Chi'n sicr o wneud ffrindiau newydd da iawn yn ystod yr wythnos gyntaf yna ym mlwyddyn 7. Ffrindiau oes, credwch chi fi. 8 mlynedd hapus yn yr ysgol gynradd, mae Nel, fel cannoedd o blant eraill, yn barod am y cam nesaf, ac yn edrych ymlaen yn fawr at yr ysgol uwchradd.